Tatu wababa ngini jija kukwambile tatu nikwele sanga iwapo majano eyo jinga kulibya imbwa mukananga toto bashomera batu balume tudi bapunyi. Wetu mwanetu. Wetu watoto. Tudi ku bisanji bya Genor TV. Twenda tulondakaja mushindu kai mu cadre ka projet nani émission wetu wa Kananga Tabala. Lele. Kananga Tabala tudi tutangila midimu ijenzeka munda mwa tshimenga tshietu tshia Kananga kupitshila ku midimu ishishilangana ivu mfumu wa ditunga mulaya anyi idi bukalenge bua munda wa province bikala budi bwenza. Apa tudi ku luseke lua terminus munjili wetu wa avenue Lulua udi utangila ku luseke lua nani lua Lua Tshipalu. lua Tshipalu tshietu anyi bikina ni route nationale numéro Numéro 1. 1. Mushindu kai udi mune beba midimu ya nani ya njile ne ko idi yangata kilomètre mituku 11 mela kuchalu kujibukalenge ba munda ma province idi enda mushindu kai selon wewe wa mwena ntanda. Voilà, twasikijile mwanetu bakunyalo kaje yo journaliste wetu. Yo tuba munene midimu yetu jienda umuje mfumo wa ditunga mutula yene kunyuma kwa bije mbibije njile ne kale meme. Nanko tuba munene midimu ijienda kaje ijienda mekala ana lusho kushoko lwa boni. Na tutuka bene mbula mataja renforcer mesures mushindu wane midimu yetu yendi bimpe bwana bwalu ikijambulisha ditunga jetu bwa tetu kale development. Walfa jimi njile mwikale mwikale anu mwe mpumu jinjile route numéro 1. Ji ba président balwa bene mu pays étranger benda kano balu bo kuma province ne bwalo bulele faji ba fumu kuchifalu ba batana mu vili. Faji balu nunku basana njile wetu bino bibi bitu achi shiri bikole. Bibi kayene fumu aji tunga yekale mwe manyina malo bwane batane ne bantu betu ba député betu ne ba gouverneur ba mundu mu province bo kutana midimu ya nombi kale yenzo bimpa yende bimpa bwana to to betu makusaka bwalo province wetu tujikala bananga wakasa central mwanetu. Bonjour mon frère. Bonjour. Si vous pouvez vous présenter afin qu'on puisse vous connaître. Moi c'est Charma Louboya. Charma Louboya. Oui. Nous sommes juste au niveau de Kananga. Si vous pouvez nous expliquer c'est quelle avenue là où nous sommes. Nous sommes sur l'avenue Entrée Collège. Entrée Collège, ok. Nous sommes en train d'inspecter quoi, le, disons de faire les constats ensemble avec vous, les travaux exécutés par Safrimex de la voirie urbaine. Comment vous trouvez l'évolution? C'est à quel niveau selon vous? Et selon moi, l'évolution, ça marche, mais ce que je constate, on a diminué un peu la route. Ah, ok. On a diminué un peu la route. Bon, je sais pas, pas la diminution de la route. Est-ce que quand même les travaux disons, marchent quand même bien sans problème? Les travaux marchent encore. Ok. En tout cas, nous vous disons merci d'avoir répondu à nos questions. Et merci beaucoup. Wetu wa mama. Wetu wa papa. Udi ku bakuja mbogi mjebu. Tuka Alphonsine. Udi bakutumvisha mabutu bikale au bikale lusekai. Bikale lusekai lo auditorat. Lusekai lo auditorat avenue bakwa bisango. Avenue bakwa bisango. Ok. Mushindu kai uju muna mijimu ijibani betu bena Safrimex bikala bende benzi. Mijimu ya bujini lule ngolo abunyi. Kaye ni jambulushi mene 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 tu. Wachinga walu wani bajibenza ni lulengu lwa bwalu benze ni lulengu bo bumvu na shini ministre kampanda mulu gouverneur ujulu apo bajibenze bimpe mene mene bwane babanga tena mushinga ni bajibenze mujo meche na mona avantage ujibenze nini kabene na avantage na shumoto lulengu lupiti kajubu anjile wetu udumbuka kuna Notre Dame banda umkanyila ku luseke lwa Tshipalu. Lumunyi mujungu na njila weske biji bitwa luta twali. Biji ni luta tulwa bunyi bwa chinga bwa lwa bakaji pinje bamulekela kabachene benze to accident ya kupita bunyi mu magari mu magari mukaji mashini abwela nyoto ibwela benka ku ya avantage mwene biji kuchija no accident bwa chinga bakulekela njila wa lulu lulu wa kinjila munene uju utangila umbuka lulu wa ti ne chipalu. Mais bamulekela ka kwena pinje mene lwendu lwimpeto bakuma kushikisha njila bwa ni mashini abangu pita myoto ifita katika bene pamwezi kabiti mene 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 bimpeto kaji bendo na ngwa kachijo bakulo machenganyi kuji bajibenza njileo mbul mataji tujinende nasha population tujinende chilo machenganyi nilo mbwa ni ba poursuivre bwa lo bikolo kuja Afrimex Afrimex wa bwe bwa ni alongolo la njila njila finga ni mwende mwakali bantu babanshi kufita kabachene benzi bakabikaja nululemu. Tshikadi ku muaba eu tshikadi anu biakulakula bipite bungi, kadi badi benze ne lulengu lupite, kakutshiena avantage nansha mukese. Tshidi ndomba bia mbulamatadi wetu a poursuivre bualu ebu. Tudi tukuela tuasakidila kwa bungi. Tuasakidila papa wanyi. Wetu wa muanetu. Ah, wetu wa mukalenge Kamona Kamba. Udi ku bidimbi bia Genor TV. Tudi mu avenue Luluwa anyi avenue babikili ne route nationale numéro 1. Mudi bana betu bena Safimex bikala benda benza mu projet wa 11 km wa udi ku Notre Dame umutangila too ne ku tshipalu tshia ndeke. Mushindu kayi nuenu bena ntanda unudi numuna midimu eyi ne nkonyo ya yejibua ku bana betu bena Safimex? Twasikilu wa bungi mukalenga Kamona Kamba bua dingele dia nkonko. Meme ndi mbikidi mudi dia Ntumba George, ndi umue wa ku bakuidi ba manema a bantu mu Kasaï Central. Bua muabu tubimanyine eu mu route numero 1. Muabu tubimanyine muabu wetu wa Carrefour anyi muna midimu mimane. Midimu mimane tubumvua ku tujomba anyi kwa radio bakula kudi directeur technique wa Safrimex udi wamba bua ni midimu idi mimanyikibue muaba mimanyikibue bualu bua tshia kumpala mulonda wa bana betu bena Regie des Eaux padibu basue kuenza mudimu udi upatula mayi ne bena betu bena Regie des Eaux amba sude mulonda au mulonda kawena ukumbana to. Ke tshidi bimanyike tshia kumpala ntshio tshiatshi. Tshintu tshibidi ntshiani bua bobu kuenza mudimu bijinga mvula kayi kadi iloka to. Kadi tudi bamone mikuabu miaba benze midimu bele kudro mu mvula bu mudi kote wetu akananga de wao. Tudi bamone kote wa kuyi ku college tudi bamone benza bele kudro mais bivu bikalana mu mvula kabivu mu mushipu to. Mukobo kumulu udi wela meji ne pishi wa tshikwata tshikwandiki midimu. Raison udi directeur technique wa Safimex mufila udi mikala mulelela anyi mikala wa mafi selon udi ke mikala muimpa to selon nuenu bena ntanda. Selon mu meme tshiena mona ni raison wendu udi muikalangana mulelela to. Bua tshinganyi? Bualu population ya Kasaï Central mutata mutantshi mule. Mukutata kuenda katshiena kabidi bualu kabidi ni kuikalana kwa maventure kutekela ba peuple kasaïen maventure a wamba bua bamba bua bualu bualu abu kabi buenzekibua to. Tetu kajijinga ni bwamba bualu bualu buenzeka. Etshi tshidi mu mushindu wa kufreiner anyi kuela tshinkanji bua mudimu kawenzeki lukasa lukasa to. Wenke budi bua ni dilo dia chef de l'État mu province wa Kasaï Central wakakula bimpe wamba bua ni njinu longolola njila njinu lela nzembu. Yani meme tshimwenze to nungasa mabu. Kadi lelu etshi malu bu freinage udi bubikale benzele ba peuple kasaïen bua ni ti tudi mu risque wa tuito mandat yetu aya jika kakuyi mudimu mwenji wakati petu eta avantage na shomu Kasaï Central to. Kichinyi ndomba ba mfumu bua ni batu bukulu bapakule bukulu batu kumbachile bietu majinga atu jina jije mu Kasaï Central. Bualu bua ni tetu tudi beni ditunga katuena tutata nanku malu butu dibenyi anyi bantu badi baluile kule to. Jile udi utuambuluisha mufaso wa mukwa musambu mudi meme chene ni mudimu to. Jile ye mulongolo ndi mwayangule mufuko wanyu wa makala na shiku mu mwaba kampanda na jile mwikale mwime pangishi kianyi matekele akumpala ngo wao matekele mibiji mukwa musangu badi mwa tu manzembu munzembu wa mukudi mwane tumuka budi mwane convertisi anyi mwikale ni chitale jile cha mai mu chitale jile cha mai ya mwamu ndi mwa kulomba mwane tu au utalaja mai umpesanga muri bya mubutu mpana munjile mukupana munyi peti bya pourcentage mu mai yamu bualu bwani paji umpesanga muni bya na kula sabang kaji pingi kwa bintu ka bienza ko bijimali bu batu bloqué bakasi bena Kasaï Central ka bena bana malu aventure to bana malu malelele kabate ki bena Kasaï Central beza bu bibanjilu to chibanjilu chi chibanjilu to bebikile mu français ni échelle chibanjilu chi chi kana importance jibu chi jibi bakanzubu baji bitilile chibanjilu jibu chi jibala bak mukubu kunzubu bitilile chibanjilu kaji jibu chi jinzubu chi kabalongolola nzubu batu bate chibanjilu bate kunyuma kwa nzubu mufaso wa kwamba kwani ba député ba bari tutu bapesha makalenga mukubapesha kwa makalenga tutu bapesha baji bayi bayi kuviser intérêt ya famille yabo baviser intérêt ya bibombi byabo kabene batangina Kasaï Central to kibwa chinyi mujene ja Kasaï Central mujim njinga kule ni munyungu pampala ngambi chef de l'État bwani aize suivi ni bantu bose baji muteka mu Kasaï Central ni excellence Moïse Kambulu Nkonko mwana ya na budi mutu mukumijimu atangina atubukulu apakulu bukulu na entourage wende udi mwikala kayumu umukonduire bien peut umukonduire mububi mufaso wa malu ajuba kumwambila ajika sur terrain to malu ajimikala mabi ajika ya affaire avantager population wa Kasaï Central to kichinji ndeze meme cho cha chubwani katwe ne banaka bi malu aventure to tubananga malu bamba ezeka. Gouverneur wa province tshiakuenza suivi ni bantu bende bua ne tupete tuetu buimpe, katuikadi kabidi mu malu a tushale malu a milayi to, bualu mandat akamashala makese a chef de l'Etat. Mu kushala kua mandat make tudi mua kuriske turiske mandat ya ajika katubete wa beneficie tshintu na tshimue mu province wa Kasai Central to. Muna kua babende badi batushipa bualu buani mu Kasai Central kamuena njila kamuena nzembu to. Tshitudiyishi kua babende ntshinganyi? Simbualu mu Kasai Central kamuena nzembu kamuena njila to. Bau betuenzela njila batuenzela katuena tulomba mene mfumu midimu to, katuena tulomba mfumu midimu to, tutulomba kutuepesha njila, batupesha nzembu tumune mushindu wetu adi asortir. Bualu palalo midimu mu Kananga badi batuma midimu, midimu idi ilua ne badi banene midimu abu ke badi bangaje bana babu. Tuetu katutupete midimu mudi tuetu bonso abu peuple Kasai katupete mudimu na tshiumo to. Ke tshivua mende mu kudi mfumu wa ditunga buani atabale bikole ni bantu bonso ni Kasai Central. Excellence alonde mushindu enza suivi ni alonde kabidi bantu badi bikale utuma mu terrain badi kaka bamwambile malu malelela, badi bangata image ya mu province mikuabu bamatisa benza montage batumina chef de l'etat bwani, badi batumina chef de l'etat bwani mu Kananga central, mu Kasai central, mu Kasai central badi benza kadi kabayi benza to kibwa tshinyi nyamba bwani mwana mwanetu president atubukula pokoli bukulu musoko utaka musungula sur 100% bibi chitole province yonso kadi mbwa chito tutukenga nunku yeye mwikalako tutukenga nunku tutata malu bwa bwalu kai. Jusqu'alors, je l'ai au moins payé maintenant, il y a maintenant 4 semaines. 4 semaines, 4 semaines à 1 mois. Minimum quand tout évoluer tout. Quand il évolue tout mon canal, Kasai central. Alors, minimum, je l'ai tout nyang. Quand tout mijira évolue, mu diwe il évolue. Kokala ma mushe na shiji bulu kata ba yi monato. Jele yo si tuti baje to amana baje bensa baje bensa tole lelu. Kata tout na shi bwalo na shibu mu bensa kato. Tuji tulo mu gouverneur wetu. Ne bantu baje ba baje ba moi environné. Ba tamba kumupesha conseil bwa kala njuma suivi. Suivi wa jilo kala bambushi. Wa jilo wa chikapa tole lelu ki mensa to. Alors to toni makulega to toni mundu makananga. Moi aveni magar. Kache benza jila ça fait maintenant ni 6 mois ni 7 mois. Tole lelu mkaji sengami pitabuni. Mlubu lukalo kutu kama aveni magar. Tole lelu kata ntusanga to kata makulu eh route principale. Route principale kali bena makumuteka pendant 1 mois, 2 mois, fatu papa mwakweza to tutu ni ma activité moi aveni mo. Kata ntuweza to kata tumu makujisha famille, kata tumu makulosha bana kalasa, jila mbloqué, kata tumu makweza to bientôt là examen d'état, kata tumu makujisha bana makutuba amukalasa, tutu tatabikole. Kako ni mushini mko abuto. Alors ba tetu boso tu ma magasin, tu ma activité tu tuweza moi aveni route principale, ma province on soit. Kata tumu route principale, ba mukanga pendant 2 mois, pendant 1 mois. Kata tutu tumu mushindu kai. Tukini famille, tukini bana balon kalasa, tukini mama kampala tuli mokwesa. Kakwana na shibalo bumana shibalo chikwesa nto. Ngaji chiyo ba chinganyi, chiyo ba Inji mulomba jindomba kudi gouverneur wetu. E route principale. Ba mweza ma rapide. Wala tukini ma magasin, tukini ma activité tuweze ma venir où. Tuji bloqué pendant ni 1 mois, 2 mois. Tata tuweze muji muto. Bakanga chine chi kudi bene régie. Chine chi bato ele mulono akale. Eki mulono wala bene régie benzato. Bajima kuke ba mulono mu fyampu bwane. Batwele la mpije, bajima jika mpije mulonde. Bamwela ma mai benzem. Bajima leka bibuloba, ale bibi toka bi. Mai bibango eska bi. Echi tutu munene ma freinage. Kako na mujibu na shumu juweze to freinage uji bana betu bene régie, baiba tuenzele mo prophète. Bana betu njini jija meme kwa kule. Meme njibi ani mwena coordination pour le changement de mentalité. Merci beaucoup. Njimu vision wa chef de l'État. Okay. Njimu sukunu ambele ne njimu lo mwabe musanga na bana betu bakanga njileo. Parce que bana betu badi benza njileo. Belge mwanga tema ba manene bokukanga na umwishi mwa buloba bwakukanga kwa ya maijelo. Mulu kwangata kabujimbo mwele pamoto. Tujitumu na bana betu badi benza njila. Mu vision wa chef de l'État duwa mane meme chi munu enzele to pani fika mukananga nji nunga samabu. Inje tujiba muna bana betu bade bajula mabo manena ba shadi belge mwela bajula ba te kukusaka ya njila bana betu bako ba sumba ba ko elesho ko bakishina yo zubu yabo. Me banga tuba butuka setu batole munga chimwanjele. Est-ce que badi benze bintu ebi nibi yuko enze bintu bwana njile wo ndimo kushala matumbo mu. Njile wa Luluwa anyi yo bikina route nationale numéro 1. Udi benza bana betu bena Safimex. Njileu selon programme wabu udi wangata 11 km mais udi tshia kuenzibua mu 36 mois selon bana betu bena Safimex baleji. Wewe mwenenu udi mushindu kayi kumini mwandeo? Bon wanyi mwenenu mema ndi muna bwana no 36 mois ngondo ya bonyi bo 11 km. Puisque si bikala bantu badi mua kulwana ne 11 km 36 mois. Pinyejile bumbu wakala mambuji udi wangata 280 km. Badi mua kumweza combien des années? Kibalo kai 36 mois muteka mufita bunyi. Tutulomba bwana no bana betu abapete bonne foi, bonne volonté wana no. Batujikijila kunjilewe mene pendant une année puisque njilewe kumuka pitonu kuchibalo chandeka. Kene mo kujire matuku bunyi nukweto. Dede katwenu tulombe chef de l'état tutusanka bikolo puisque wakusungula conseiller wenu udi mwikala utangana malu ya infrastructure udi mwikala ngana kabuye kabitanga bumuji basungule wetu twetu muji kuluseka lwendamo katwenu tamana halali tulu muvuba kwa bala halali tulu to tutumulomane dans une année njilewa 11 km ewo anjikala mujika et puis batambuke manyine bikolo kujibo benu safrimex abaji benza manœuvre bikala babasa kuji bantu kampanda bajini susi wana no kasai central kaka mwene kito par après pato alikufikia bija election bambili chef de l'état ni kwene mutwenzele chintu to kebala ka tutumulombo bwana no itabuje bwakutamba kusuminyina bwana no société uji bateke wewe bomba jiba musungule bamwimanyine bikolo bwana no enza muji mwe mungondo misikesi baji benga umbuke puisque yeyu kai mwenze muji muto lutatu kindu abo bobo to bajini chakupingana kwa chef de l'état itabuje bate abambi manyine société nanshibikala kabene mu finance to bamupesha makoto bwana no enze muji mwe matumakesi muji mwe ushik chini chabo cha mufongwe echi echi gibenze echi mulonde wewe baji bali ba compacte bigibenze bigibitu bamane kweleka abuju bali kubena kabija zerwangi mbenza nshilekele par mwabo bapanda nshil toni lelo kaba to bienze to tubalaka tutula bo bano benza muji mwe mwimpe bajibikile chini abantu baji benza benza bwa kashi kime yambu nawo Marcelo mwenyenu wanyi mema juneke nko d'abord bena mission de contrôle ba batupenyi kabena kuto Safrimex kena mwanji kuikala ni matériel adiwa sina muji muto soka mishika batokula pa to atu 36 mois 36 mois toi tu là-bas commerçant ligne mbaka tukitufuta ma taxe tutuje munyi tuine bala mutulasi tuine bakweze munyi bwalu 11 km eu na shilo 36 mois 36 mois ni for exemple mukasa wa mjini wa mkana de utu babungula chikolo cha kabila siwakisha na kutoni mpinje usi anyi basi kwenze munyi chine echi bwa nani ben mesha ntara bwa chine echi mulonde si wakala kimo moto si wakala tukitambela gouverneur Moise Kamburu bwani ikala mutangina ikala mutangina malu ao kabodi musu bwa bwa kulala to nyino ambene tetu bansongo tuje balala tulu tukatamuka bwalo bwa kasai bwa chintu echi batushima bya bunyi batushima kaye tukangula emesu bwa population jini ja nyimbiki jila ambu Mutombo Junior bwa veni mujimu bwa vayu mujimu province ya Kananga. Merci beaucoup. Chimanya chile chanje panda kanumbe chinoel jisomo mwakanyuka bwa mujimu jisafrimex wenza twe tukatwene tusanka nawe to bolu bwani mabwaji bashule mubulobebu nibiji batwelelebi katwene bachimwe nimbiye kunyito matukubunguni kubwabu jisafrimex mwezi mujimu mu mukamilabi mwezi mujimu mu ngasa katwene bachikubone nashi mwabumwe ujisafrimex mupyana mwele kabujimbuto twitubona safrimex uyu utoto lanjele utoto lanjele trasi mwa iji batekei mbwani bashika malo ma kujimanda wa Felix balikutambile nane kama utenze lanjele to ni kubitu jisafrimex weza to tukatwene babi manga babi nanga to na shimwa bana shuma kama tatu jika bajinjilo to ito baleka lanjele ye toyi bakanga jile kaji bali kwesa tumone muyayi baya batatu lanjele bayilekela batatu lanjele bayilekela batulekela dale bandari kakuibona shimu jibezeto to nji mpande Noel mtumu akanyuka njinga kule meyo kiujo kuleo Fatul Bason le président wetu mbwani alo atuede muna mudi yimulo mudi chipa kumpala kwa population mwambani none kani ba muna mumanda aka imenzeke to mudi buka mwenzeke to panando nwenze munyi ngasamabu mena muntu mudi chipa nako mena nono nombole bêtise nuteka un exemple au moba égyptien. Égyptien mi travailler konka nani mwabu di konkaser wabu mba travailler wa kushifa maboto pendant une année. Badi ni nsoka panshi. Kaba tu ni crise wa nsoka to. Badi societe mikuabu ikadile kwa ntansoka muaba awu yende iye kuenza miaba mikuabu. Mena badi ne njila wabu badi benza nsoka yabu bien. Pindi aba badi benza soka yabu badi benza nani 100 camion 100 camion awu bamulase mu njila. Bua bobu kulu ku foret kabidi kunyima kua 5 mois. Bua bobu ku foret kulu kupelesha kabidi kunyima kua 5 mois. Pindi kunyima kua 5 mois awu badi badianjila batatula njila. Njila ushala muaba to pendant 5 mois bu mudi njila utudi nende emu. Bon, kadi mpindieu tshidi lomba tshinganyi? Meme avu mbalomba nunku eu bavu kuikala banji kuikala bapingaje grec 7 tshia kumpala parce que grec 7 pavu wenza njila patu bamune wenza njila mu njila emu uvu wenza quand même wenza luseke bu mudi benze benza luseke lumu bantu babanku bichilaku elu luseke lushala babanku enza kabidi mena bo baba tatula presque njila muji mudi yetono momo bakanga kabayi benza pa lukasa to tutuenza muni tayana njila wa maga machine manene adi apita makesa adi apita kashilanka kese mioto population udi ufita mbakanga njila eu bon tutu kwa butie kuchini tshintu tshibidi kudi bubobu mbashalana bua bantu mbafua sérieusement mu Safrimex bantu badi bafua sérieusement et puis ba bafua kabena nansha basupporter à 100% donc mbala bobo kutunyanga kaja ke mbala bobo kutenzela njila to we mu général mudi jeune mukuabu udi muntu amu jeune au muchibula bibelo tout consort udi mu vambindie bindie bon tshitu tuenzela mu Congo nchini mu Kasai Central kabena batuambulishe bimpe to bwetu tetu tovu tulomba bwani bimanyike bakeba nansha société mukuabu grec 7 alu enza kunjila wende muvu wenzamu parce que grec avec grec 7 tudi to avancer bani bua dietu dimuna mu Kasai Central katuene mo kushala mu mukolo wa sabange uto nuvu nutulomba tudi tulomba chef de l'état ne ku Kinshasa kudi société mipite bungi enza njila tudi baye kukatenga tumone société mipite bungi ewenza apa ewenza apa ewenza apa katoni société mutu enza njila to Safimex yeye mupete concurrent wende mu terrain mu bane mbali ya mbali kwenza njila yi udi mumona mujime udi uye très rapide bonu mu mwaba société mukopo ya mu commune campagne ya société ya mu commune kansana ya société shalai bwa centre ville mwemo tudi tumona muji mwa Kasai Central udi wende pa Lucas pa Lucas ki toto ni mokana bashana mwalu mwa mu mwa bwane lelo bina makele bina ma ya baje wenda alonso agenda provoquer pinye ubine kunzubu ya batu ya tudi tushala tulo lukule munyi tutega ni mabwaji bobamani anyi meme nyi mumu mujanyi njumu no bwanyi menja jandwela mbenzene bantu amba adversaire ba Chilombo baji basonga mukananga bo kwa boji ndi jituma mbejani fani ngale chimuji kibo ba Kasai Central meme mulwe no ngasa mabwe kibaji bo balongo na mababo ani balu Chilombo ba solliciter pour population amwasa wo kaji baji beshiwe toi tujitoa chef de l'état atabale jisu jende en Kasai Central atabale jisu jende kawule menjene atutumile minga société muno mutu ikale ba concurrent Bon, disakidile kumeya dimwane tumwakula disankanao bikole kudimwakula udimanyi kumpala nansha badisafirime mujula njile mujula mabwa mupeta mabwa for minière amanini nansha tudi bala bobu kweletu twadishimuka twene tunenga to tudi tujika matuku abidi makesa njile badi bamwenza mwikale trottoir njile yonso trottoir bantu bende kumwelelu mashini aye munka munkachi accident idienzeka kamyenzeka katwibanji kwenda muto kadi pikala bakola kabunyimu nitwenda mwanyi chamushinga ntwama ni chef de l'état atonono jesu katumutupeshe ministère munu mukasai to kibwa chintu tupete lutatu kudi société yonso dibwele bwalu ministère kayena mukasai boso baji wamba mbibi badi babwela mbibi batoka badi balwa hapa mbibi kakwani muntu mwachu kikala ni bolu na chubu mbudi utwambile to mukasa central bumuji wamba ni toto tumwasa mabwe kana ngaka katoka musungulu a 100% kadi kafonde wazalendo anu kana ngaka nkadi 100% lelu toni lelu yakatoni mapeto chintu na chiche chimoto muchimoto kamushikini kutuka tuye tuka tufu nimbo kufa tufwe tuchale biye ya chale bukalenge bwene kadi bwa to tukabachala opoza ba opoza mbachulo mbomu tema bomu tema katoni jeji kwa budite mwa kuita bato me nansha badi kudi regideso udiwenze mbyadishima milonde yakati ku forum minière toni lelo milonde bayi bayisumbishi budi kabayi bayula munyi ye yumfinanse ne makuta enda abwele munamba katwene twamuna to wetu amanetu betwabu seulement yudi mo kanshi kudimanyisha kwa bato bakumanya meme jini janyi beya Richard Bigogo. Mwanetu tudi ku luseke lua Carrefour ka ka Saint Clément précisément mu muabudi njila udi banetu bena Safrimex beza njila wetu wa avenue Lulua ayi national numéro 1 udi umbukila ku Notre Dame udi utangila ku tshipala tshia ndeke udi wangata 11 km mais tulomona matuku ndambu mudimu muanji kumanyika padi directeur technique wa Safrimex muakula kutudiomba udi uleja ne njila mumanyika bualu bua se mulondo wa mayi wa régie mutubuka batete bua kukanga kibikumbana to. En plus badi bafila raison wa mvula bane to midimu eke nikumbana kuenza mvula to. Chaîne mumanya wewa ukwati muso mwa beni ko udi musana mwa beu uje bumuna munyi ku malu adi bana betu abaleja kuchele ku mudimu kala weseka kuchimwe chepsaka na Twasakile bembo bwa kumpesha mwongo wa kuandamuna njila okumuna ni badi benza njila bakutambila ni après une semaine, 2 semaines tutwelaka budimbu budi bene Safimex bakwenza njila eyo bakufika pa hygiène mai ya kutubuka mwaba eyo mai ya kutubuka mwaba eyo bakulongolola bijamu bitubuka me kacha konso akutoni ka budimbu badi bamba ni financement kenaku kadi twenu kanu ni financement nudi numbusha ka budimbu ketu bokutupinga chile bulobo bwa chinganya. En plus de ça, Safimex udi ukwata mudimu kananga de udi ukwata mudimu mu bikuku udi ukwata mudimu mu katoka udi ukwata mudimu mu ville udi ukwata mudimu mu bianki amu société umwao kene ni manje ya bungi kene batravailleur ba bungi udi upande tunaleku pande tunaleku ushiye kwatileku kwatileku yu kwatila marché tutulomba gouverneur wetu achimenga akeba société mimpa angata na contrat mipya mipya. Safimex ni ikala ni wenza tonala société mwa buwenza njila société mwa bulo ele tubujimbu tukala sili 4 société 5 société mu concurrent ki yewu mwewewu chanza mubija chanza mumatama chanza mulwevu amuye umwewu ki chitu jitulombo bwani batukebele société na china ayitano société ujumu bwakana nkajima kenu kumbana kananga to. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur les journalistes. Vous êtes devant les images de Genor TV. Si vous pouvez d'abord vous présenter, afin que les téléspectateurs de cette chaîne puissent vous connaître. Je me nomme Honorable Benoît Belangenyi Chitenge. Je suis l'élu de la commune de Kananga, en même temps coordonnateur provincial du collectif des conseillers communaux. Merci beaucoup, ça tombe bien, nous sommes devant le représentant de la population de la commune de Kananga. Nous sommes dans la province du Kasaï central, ville de Kananga. Il est en même temps celui qui chapeaute la structure des conseillers ici en province. Monsieur Benoît, nous sommes pendant les temps d'inspecter, soit de voir de plus près les travaux lancés par l'entreprise Safrimex. On a commencé par la route nationale numéro 1, selon le projet provincial de 11 km qui quitte de Notre-Dame vers l'aéroport de Lungando. Comment, selon vous, le représentant de la population de la commune de Kananga, comment vous trouvez la façon dont Safrimex exécute ses travaux? Oui, très chers journalistes, nous avons accueilli d'abord cette information en tant que population. Nous avons accueilli avec satisfaction du fait que quand le chef de l'État était de passage ici au Kasaï central, il nous a promis un bon nombre de choses. Je vais commencer par faire un constat, d'ailleurs général. Vous sentez que toute la ville de Kananga est devenue un chantier. Presque les artères principales sont déjà occupées par les travaux d'assainissement. C'est d'abord le premier élément que nous devons remercier le chef de l'État par rapport à l'attention qu'il a envers la population du Kasaï central. Concernant les travaux de 11 km que BESECO a signés avec l'entreprise qui est en train d'exécuter les travaux, nous avons salué les travaux, mais on a commencé, il y a quelques pépins que nous avons constatés. Vous voyez au niveau de bifurcation Etienne Tshisekedi et Louloua. Vous voyez le caniveau qu'on est en train de faire là-bas. Il y aura des poids lourds qui vont passer. Mais la qualité des ferrons qu'on a utilisés, ça laisse à désirer. À part ça, nous saluons la façon dont l'entreprise est en train d'exécuter les travaux sur terrain. Oui, merci beaucoup le représentant. La population s'inquiète, surtout la population commerciale qui fait ses activités sur l'avenue Le long de l'avenue Loloa, voilà. C'est dit que non, non, on a arrêté momentanément les travaux et selon les arguments avancés par le directeur technique de Safrimex, il montre que les travaux sont momentanément arrêtés parce que le collecteur de la régie qui est là soigne beaucoup plus. On a essayé de discuter, ça ne tient pas. Et aussi la pluie qui dérange beaucoup plus. Il faut attendre la saison sèche. Comment vous trouvez cette réponse par rapport à la situation que la population est en train de traverser? D'ailleurs, Safrimex n'a pas d'excuses à nous faire. Safrimex est arrivé ici, si j'ai bonne mémoire, la première lettre que nous avons reçue, en ce moment-là, j'étais encore à la mairie, c'était le 13 juin 2022. De 2022 en 2025, vous voyez les travaux d'assainissement que Safrimex a eu à faire dans la ville de Kananga. Et si peut-être Safrimex nous donne comme raison la saison sèche, nous sommes au mois de mai, la saison sèche commence d'ici le 15 et il n'y a pas d'excuse. Et en même temps, Safrimex devait travailler en consortium avec SNEL, avec Régie des Eaux. Ce sont des services spécialisés en cette matière et on pouvait trouver solution. Parce que la population n'a pas besoin d'excuses, n'a pas besoin de discours en ce moment. Nous, nous voulons voir nos artères, nos routes principales déjà asphaltées. C'est ça. D'ailleurs, c'est une promesse que le chef de l'État nous a faite il n'y a pas longtemps. Il a dit, cette fois-ci, c'est la bonne. Si je n'ai pas fait, vous allez me lancer des pierres. Et nous ne voulons pas qu'on y arrive du fait que le chef de l'État a déjà présenté sa volonté. Il y a des projets qu'on a déjà financés. Si Safrimex trouve qu'il y a d'autres difficultés par rapport à l'exécution des travaux, il pouvait nous dire à ce moment-là, la population pouvait faire le lobbying auprès des autorités au niveau national. Mais nous dire que non, voilà, il y a tel robinet de la régie des eaux qui handicape les travaux, ce n'est pas ça la raison. Ce n'est pas ça la raison. Il pouvait voir le responsable de la régie des eaux pour dire, voilà, il y a telle direction qui nous handicape pour faire les travaux. À ce moment-là, vous pouvez couper afin qu'on continue. Ça, ce n'est pas une raison valable. Oui, très chers journalistes, nous tous, nous ne sommes pas des spécialistes. Je crois que les travaux que Safrimex est en train d'exécuter sur le terrain, il y a un bureau de contrôle. Il y a des services spécialisés comme OVD et Office des routes qui peuvent suivre de plus près les travaux. En même temps, il y a un chronogramme d'activité. Voilà, la population, vous voyez que nous sommes déjà fatigués. Ça fait un bon bout de temps que le Kasaï central n'a pas vu des projets à impact visible. Et quand nous voyons de tels signaux, c'est tout le monde qui a soif de voir les travaux. D'ailleurs, jusque-là, il n'y a pas de travaux inaugurés ici au Kasaï central. C'est pourquoi ça inquiète un peu cette population qui veut voir. D'ailleurs, nous, nous voulons voir des miracles. Aujourd'hui, là, demain matin, on voit toutes les avenues asphaltées, on va acclamer. Mais bien sûr, et la communication aussi de l'entreprise. Quand il y a des travaux pareils, on devait avoir une communication appropriée. Les entreprises au Kasaï central ne communiquent pas d'une manière générale. Je ne sais pas si c'est un principe. Les entreprises ne communiquent pas, il n'y a que, bon, ils cherchent certains journalistes par-ci, par-là pour faire leur santé, je ne sais pas, politique ou quoi là. C'est tout, chaque politicien qui passe veut aussi récupérer la situation, mais les entreprises ne nous communiquent pas. Nous qui sommes élus, nous n'avons pas l'idée sur l'évolution des travaux sur le terrain. Ce qui était prévu, c'est quoi? D'abord, les contrats signés, c'est un document public. Nous devons tous y accéder, avoir les éléments et savoir comment communiquer au moment opportun. Mais les entreprises ne veulent pas mettre ça à notre disposition. Ça pose un peu de soucis. Voilà. Même les autorités qui sont là, vous avez suivi à l'Assemblée provinciale, certains députés qui disaient non, ils ne sont pas en possession du contrat signé. Or, le contrat est public. Les entreprises ne communiquent pas. C'est pourquoi la population est dans l'embarras du fait que l'entreprise n'a pas fait tout pour mettre la population à l'aise. Communiquer, voilà, aujourd'hui, tel tronçon est bloqué pour telle raison, telle raison. Non, vous vous réveillez le matin sans communication, c'est tout. Vous sentez que Loulou est bloqué, mais il n'y a pas eu la communication. C'est ça au moins des situations là qui amènent la population à s'inquiéter par rapport à l'exécution des travaux. Mais la façon de travailler, moi j'ai la foi du fait que tous les tronçons, toutes les artères principales sont déjà assainies. Si peut-être on asphaltait ce que nous nous avons vu aujourd'hui. Moi-même, j'étais avec le ministre Doudou Fwamba à Kinshasa. J'ai posé la question pour le Kasaï central. Il nous a dit dans 2 ans, on va avoir plus de 90 km de la voirie urbaine. Bon, et ce que nous voyons sur le terrain, je suis conscient et je remercie le chef de l'État et je lui demande d'être toujours vigilant pour la cause du Kasaï central. Il y a autant de projets qu'on a lancés. Mais il était ici dernièrement, nous l'avons dit, chef de l'État, ne lancez pas les travaux qui ne sont pas encore finis. C'est parce que les gens nous font toujours des travaux inutiles. Le temps de spéculation est déjà passé, est déjà tombé en désuétude. Nous sommes au moment de nous liguer comme un seul homme. S'il y a des petites erreurs, on parle en tant qu'enfant d'une même famille, on trouve des solutions et notre vision primordiale, c'est avoir la ville de Kananga et redorer sa robe d'antan. Alors, à la population, quel message que vous lancez? Je demande à la population d'être vigilante parce que nous avons constaté qu'il y a des groupes de mesquins qui s'organisent pour voler les carburants, les trucs. Mais moi, je me demande si souvent, qui vole les carburants? Qui achète les ciments? On dit on a volé les ciments. Ces ciments-là, qui achète? Est-ce qu'on va vendre ça ailleurs? Nous, nous sommes aussi responsables. Que nous soyons vigilants, que nous puissions accompagner les entreprises qui arrivent pour faire les travaux. Si nous sommes ensemble, il y a notre contribution en tant que population, il y a notre contribution en tant qu'élu du peuple, il y a la contribution du gouvernement provincial. À ce moment-là, notre province va changer et va avoir la robe tant souhaitée. Nous disons alors merci d'avoir répondu à nos questions. Merci beaucoup, très cher journaliste. Merci.